Каллан барахсан икка тактагы багардагына жоллур, багардагына сордур боллага бет. Ол даганы курдук бу 2-9 сыллах сайын манчары уанаксы сонюлары ыытыллаларынан уанна бөлүү корат 375 сыллах үбүлөйө белетенеринен суолтата 2 төгөлүр дебит ыакка кыржагас бөлүү коратыгар көтөгөлөн келбит Джон Серге сарсырда күлүмүрдөс күйгөнөн күндөрүн турар калланы көрөт же таңара ыык күнүн бербит ден мактана сүргөлөрө көтөгөлө түспүт болукта. Бигеме Сунтар телевидениетин оператора Иван Очосов бу ыгык бир беле кергеле болуктаг Охуакай республикатагы көрөгөн устар соруктаг ок курдугоңостон кустук курдук кууханан үлебетин сагалабыппыт. Саман сайын барахсан сака кийте бу окка кийрегендинеги кылгас айылганан бир биткемигер өйдүн сүрактин өрүкүен оонюну көрүү өрө тутар саргыны саныр кергенин сименен керетиер уанна үрдүк айыларыгар үңер сери тому толорор бу кемге алас аластан сыы сыыттан терген тергентен үрүң тунах ыактар түллөр түгүлгелеригер тийе сахабастын оонюта охуакай долгулжуя жерее Эллей хебит сагаттан этилли бит эхекей диен ос намагар кирбит бастык мүмкүбүт 2-9 сыллагы республикатагы күрөгө кыржагас бүлүү кората 375 сыллак үбүлөйдагы ыгынчатчытыгер кийрен ыытыллан эрер. Маннай республика үгүс улуустарыттан кораттарыттан сүз бүгүнчага тиер комогой кохоннох көтүтүүлөгүн күлөх көмүс көмөйдөх үңкүхүттер түмсеннер синемие бэйетигер туспа уратты Лемнянин яахан эргитчи сылыбыга эрчиллен сүйрүк атты бааллан бугуйен келен бу быхарылык түгүлгелерге кир сасылжаллар. Кыржык Охуакай тылын этэччилерден төрүт культура бир сүрүн көрүңүн тута үйетите сайыннара сылжар бу идеялерин бүтүн олокторун ис кохоно үөрүүтө ситихите гыммыт жоннордохпут. Кинилер бу маннык улуу ыгактарга түбөһүннөрөн ыытыллар республикадагы күрөктөргө кыттыыны сылыбыга санаа ырата оңостоллор. Үгүстер бэйэбэйлерин билселлер, ким келбитин келбетэгин, кая саңа аат баарын бастыкыннан тоохулаха, синемие канныг багарар күрөктөһөччилер курдук, ота тактептегине аат суолдатардыгар бага санааларын чочуяллар. Күрөк сагалан ытыгар ыгакажыттар, бүлүүлөр ыгыктыр сирдеринен болбут, комустаах эбе хотун керейтигер лагларыга үмүт катыңнарга саргылаах саламаны байдылар, эгарде тылларын ийиттилер. Охуакайы өксөкүлөк өлөксаятынан культура кийинин народ фольклоругар салаатын себедисее зоя сысалятина салаятчылаах жүүллүр сүбө икки күнү быха түүннери күннери көрөн түмүгүн тахарыктаа. Терехин быгытынан охуакайыттар бастакы түүмөккө туакта каатчага суок санааларыттан түгүлгетер ыяктаактар. Ол кенниттен таллылыбыттар иккис түүмөккө таксан сүүрбели мүнүтө этиактаактар онтон түмүккө каалбыттар серебей быгытынан талан ол талбыт тиемелергер тута кохуян 15 мүнүтө этиактаактар. Манна охуакай ис кохоно этэччи куолаха түгүлгетигер төһө кихини тардара түгүлгетин сатаан тутара таңаха саба барыта кийрен кыйылаактар быхарылыктаактар сылтан сыл уруккы ыактар аарыма түгүлгелерин терийбит бириске болбакка үксүн салгыңга ыллаан тоян охуакай өлбө түйетин түстөбүт ытык кыржагастарбыт ыраа хаяннаах сирдерге оонню кылыя келилере агыяаниер Ол да буаллар, буарак өссө да бүтелигин тоолан, бир дилен билдер кыржагас түгүлге диеки, тиетае сарая камарын көрсөккө сөп. Эгин бу уратыла хогос стиллегенче, ханганыгын хоккеге киллерегин ден курду кетерлер. Булар ого жамны көрөрсүн. Биз чарканнак дария дени максине ток тоого жүктүнү кабынанан
эсерин хабилүрэсим. Жаннарыгын антан үерэллер онна бу батыхаллар гөрүссө урду керексе билтардар быхлак диананы гында. Ха, инне диханы бен жаннары ар үерэллер. Онна ары сокол боростой арчы жетердин күгөнгөн. Эн сапан хана таны энэтен бүтөрүм болор. Бейдиэл яктасы бүдетчем я бар. Колобур мен давление лахпын бу келин. Ол давление лах кыйран бар мен о кайда сакмын давлением тиган халач. Оны жийер гянатчы мен. Бемесин скуле болар мы? Кайдах болланы бу хокай түлгө төтөрөнгөн халачыны. Эти о хочу үлгө төтөрөнгөн кихи бе тахалаян көйөнү патыттан мен ити итрик жондарын кийдактарынан олко. Степан Яковлев о нюлах тыллах, о ютулағын көлях болан охуакай таптачыларға беркесер гетер. Кені үгес болбыт охуакай хамытыттан туаран, қас бірде тәтчі үнкүйтін, бәетін уратылақ солынан иінен кергеттен сөбін қолыбырдан көрдірбіт әтәтчі болар. Кені хамнанығыларынан бір кеміне сұнтардағы түгілге народна үнкен самбыла, ұстапаны үнкүйден охуакайы Анатолий Ермалаев турорутығар сыынаға тахарасыл жывытта. Төһөдә ыччат жон сахатылын оонютун көрүн сергәбәт буолла дитербит, кенники кемне охукайдыр түгүлгага ааттарын суолларын булуммут эдер жон элбәнихәлләр. Олортон бирдестере Бүлүү уала Николаев Анасиев. Күдәк болар күндүктен күндүктен берке хөтү батып алган калдынса. Долгу ягы. Оттан кадәр амыстан этен килен болар бардак кына түгүлгән сагалатак кына бәңә хәлдән кенә. Ондан биде бастан эттин даганы бара тураган. Aha, ota bu manlık ekstremalne den kurdukça kolovrar da kar anı garigince bol bu toho kaydar ballar den olaq. Ballar bu bilüge kıyı bir hon 5 yıllar yübüleyge bol bu da. Onda ete hırtak bütna emiske bayağı arda kalan tüs bu da. Onda ete hırtak bütna onluk ket biten kurduk emiske ahıldan kalbi. En hana agar üçat tühö hıstan yereri bu hukayga. Ota kelingi kemine urut o hukay sütü neler diyem kutu nere tebip diyen. Оскуалар гейне культурология, тори культура штандары бар болатыланды. Мен оскуа охукай бит, мен бетин туын таксанырды. Же уонна туа хаппетага барай. Калламыт барын сарсырдаңы үтүе санатын, аны ардактыр бардам жахалгауларытан ыхык жонун какка сиркөр дүртүбүккө түхерде. Охукайдыр түхүлгө тагар коркой буттар, катачын куйбатылар, биги жоммут манна да таак турбакка, бар жондорун көрүлөттөр аналарын толордулар. Аллаху акбар.
Ити курдук кэлэн түһэ турарардаганынан кайдах да салгы охокай жоннах түлгэтин тахарар кыах суох болан каллан каллар ини диэнэрэллэх таргаһы болла. Били серебейбит жылгата ким касчаска холбурдан этиэхтэгэ бутулларгар тийде. Киэхэ өссө күүрбүт ардаганынан манчары оонюларына хыллыта болла, үнкү тылын этэччилэр бары бу ахыллы кыттылахтара болан күэмэйдэрин ахыйдаллар да стадионга бар бары жоны кытта тэбис тэнгэ илийдделер тоңнулар. Сарсындыгар терьер камыхе билдер битинен охуакай күрэгэ культура правленетын ураха быхылах джетигар ытыллар болла. Ардах сэллятагана тахарджа тахсан, күйхүрдагана ихирджа кирэн, табыгастах курдугарары, ыхых жонаманна кэлбэт боланнар норуат үнкүйгэ кирита суах охуакай жыттар бэйлэрэ бэйлэрэн кытта эргийсэргэ күхэллэллэр. Аны туран суатабай сибэс мөлттэн сорога тэччилэрэ тахычы сүтэрий болла. Сороктор хомустаакка ыхтыр сирге кирен муна тене сылжан баран арытча булан келлилер. Ката бүлүү корат кума хордугар турар болан быры бадаран ден таксыбата абырата. Зөйөрнә җаман 2-нче 4-сыттан сагылабыдым. Моны билгән әдәбен атак беем булана Олонконның җырыктан абын. Төрүпләр бар, һәм Николай Иванович Испанов Норай Олонконның күнәлен толыры бу. Моны җанрым тутай күсәтәр рәттәр. Охокайгар һиҗәрен кылыр бу Олонконның толырын китте менә ул хәтимне хәлләр дә әйтәр бу тус-тус балык көрүмнәр. О, балык тугунын диганы бу. Тула өһә датын булдай. Олонко тыл олоқатын, бохуқай тылыми олоқатын. Атна зыттар. Охуқайга туақ ұратылағы қайдақ болу қанады бітейен ханағы? Охуқайга сүрінен күнаттыр шөдігіл яқтарынады әті әтчіге. Ұлсан бүтәк тылдардан ұлсан бары қанады отшоғына әті әтчіге күске барын сөп. Бұ физическа еңен туақ әтчілейін нады дұ? Нады бе олла, репетисиен колас сайынлары да охуқайда ажақай нады. Рен хастылақтырын атынша популярный музыкаға әңен орды күлігелері болу, оны әйген жектірге көрбәттірді. Ата қайылдар, ата бүйгі түрі біттір біттен кімді охуқайда тойғылы сән әрбәт мен оғытақпын. Хастақи охуқайгар кирді қына атын хоғысту өтәрі? Атын бе олла, әдір кей әтерін ағар, қыржағаған олық атын. Хорок жонго кисилай хорок жагаска. Бутан-бутан байты кетелди. Олин эдердерге кисаты. Allah'a emanet olun.
Охуа кайга таягынан тиренен эбетер кихияка өтөн келен түхүлгөр тотугар, эбетер тахыгар, исистериттен сырдан ихилли, эдер састарын саны олорор жону элбэхте көрсүй қосып. Биге ардагы силбеге ахсыбакка, охуа кай туха диен келен олорор бир оннук ытык кихияка чугахыбыт. Ой, это мне на хуа кайга келе хаджарим. Ой, это мне на хуа кайга келе бен олак. Иттак бене, нахад олгуя бене. Олгин телевизорин, эндаганы бир дактарыны коробин. Хаттак, бу хуа кай тахарашчылар орду кабилюдуни? Это хунтардар бу. Хунтардар маты уптару шугай. Олак ушуэйді бу. Котолжуян капмалары да шугай бу батты. Эмтэк энген дэччилерді туара кейхарчин берер энген дэн. Оттан настроение котолжуалара дикти бу. Онан химир туақары настроение дяяр бу. Дорубия гардаган. Оқылары ген кәне кәтер болулар ән итіне көрі хаджанген қайдағай дихәнеден? Оқылары әрі дияқтырттап кенегенден дәтелер бу. Дегенен өз қолаңынан деген дәппәттер бұ. Олтан үйрен дәқтірі нәйті еқтірі бұ. Өз қола үйрен мәсаға мәкімді. Оны маран ұттым үлі қарам үрдігін батыған деп құдып, оға қай дүйлі дәлем мүтім оғыс мейіннен ұтты ол мейін кімді өрәппәті қиды. Бұл үргі кейі оғыс мейіннен да үрі Бұл доктарда тұрағын әме әріліңін. Тоғынтан ұттан ұға қайданыңыннан тұр. Оғылырым мүнен ұғыру құдды кетен мүнде ұға қайдығыр бол бұдым. Ине ұрамын аманлай 15 тәкбір өхәбілі өкейжемін ұға қайдамын үз соққова еттім. Оғынтын үз соққова ұға қатты. Дол ағам мұнақы таба ағылым, бәем үс метрі хейді ғылымдыр басаң ғылым. Дол ұлаға қатшатым еқа. Дая қылабыт, өңім дейін ұтты бастың дая қақсаныр, деп ұтым үлілердің тұққары. Пермаған астабын ек, ұстасай, перме ұстасай ғылы әті тәңін болын үлілерді. Дол үлебі ғатығар хеджанғын он юны көрі хем бір қалар баққын? Сен бір қалар бас етім. Туақ концеп болын, туақ болын, тә білген дағын оның оғары тей өхә білі бар театрдарға күтті әдемін. Мақсақ ұлай бақтыр ден, олың құны тұрларылыры хем әқсілі мәқін ұр олын тұл ол бұдым. Хебілен ғадылы құлы бір хеджамын. Театр чілені бін білген дағыны. Эсі хиендер бін олар бін күтті хеджамын. Бұен үкі хиенген олыққан хен әтәтшігінен, кәскілігі әтәтшігінен ейіп біткен әтәлілер еген? Әді ол ейіп бітім чуаққа. Иті үкі олы бәем, оғылы солан бәем кейкін аттабыты олырым. Бейі үтті тәл бақты еттім. Бейі оғылар бұл төр ұқа жетті. Бұл да хүйдалар еттік. Бұл әбілі оғылары бүтінне ұқа жет болылар. Сақайтта дейін бар, мұнтықаны бар. Де ол үйтілі әтіл, бе оғыны, молодес күст. Оғы қайда бұтым тұққары, елі бәр тұтылда қын бейші жәрім әқын. Ұлықан да білістер өл бұтым, күрі да білістер дөхеді бұтым. Оты бастың да тәті, бұл жақ ұшкайға кілеммін әті әді бұтым. Урку хукажиттарга же бети хала интилла гостяхтар баллар дечилери син өкөр бүтүн да. Бай бар бугу бу инлар асканны бар яй. Же ба кова өрө дем болнай бу. Бул өргө мәхиттер кехине за тоеллары те. Арахына өрө тайык бахам бу. Оо кайтан ултан өргөс бүтүн жөндөр баллары ду. Э да ол хорор өргө хам баранлар кыстар дем бар болачы. Бәбәлерін өргө хенәсәр дөңөр бар болачы. Ол бар әмне. Ол әме бір әттінен кәрі қсабиллақ болу, әсті әтшілерге. Оңнық бұл болды. Олы бұл бұл еқа жәмәлі есіне кейі тағыста, бұл әлі еғана. Ол кейі таққа қонар. Оны болуына мамыра дейін әмәқін бар еті. Мен әдейім әмәқін. Ол марғына дейін көтелін ұлылыр еті. Ол кейіні құхуя. Бұстыбытын бұғыран, бұттақ сәбәбі ғылыр, ойыдың
بوطن بهرال أردك سبع يوالر تهي تقدك جابا خوابها هو كيف جيك امتاق عندي لرنا نتنك تيجي امتاق تقول تقلن تسل يمران هو قيدان يلو الله طويان كلقنا دقائي سرقق سيغل أعطيك تهغن النار بكي هدران قاها وتسيت يمران إهن كبه درر بلر أسكولاغ بولر بهينا أسكولاغ سيران تيغن أغلر كتا وانيا كلن بلتقنا قياها قبل هلان آهان قال إلا بغن للان أغسيتان كنبها تين قوي قده جمان دا كنت قوتا يطان تلور اللرين وغن يرى ما قنين واسابات رول تين آنيا أنا آنيا بطن مقام ورلوات وانا وطيها تلندوا يا كيدير يا كايا ابي بارахсан итен такаян тахар бутулаттардан бир дестере Вадим Константинов билеген республика бир биллилеге хокаджита 2-5 лакка маяга гытылып то хокай көрегар аңардасты атыран үһе бүлүтүгер ыгык сүрүн бирин жүгүлени ылан жол соргу көтөрлөнөн төннү бүттэ Эпидем олак 2-3 жыл болду. 2-3 жыл игертин. Бу мен улакан ойга сага кеттим болар. Колешке өрнө кибидим. Эде 2 2-дөнчө 1 лак өрнө кибидим. Оно то оно күйөнү кинем брат кылыгам аллам деп күрдүк. Бу унсугуй анда бу ойга дейдим. Тем бу бен төрөп төскеп деген дойдугар хергер ойкай төһө бары. Мата мен ерим булана то хере татта хере болар. Онда булана тон сон окай барым бар ки о сүп кеткен ки кайнат. Эппла. Окай барары тон то чехави билинге чат же олок каяныр же ка. Сергеем бар. Эдер чат татта самый Сергей Стрим Вадим дем болар. Кине булана билин токка үйөбүлүгө билли кам сыйжыр о. Бен кара тыктар дала тарап кине те токкар кайдагай майдыр дур. Оло мейдер, ха? Бирганан хагандак эле эте оно колукка да. Аха. Эй ханго багара. Хаулган болгон. О, кайтур. О, кайтур.
оголорго 15 онна 16 онага састахтарга ден туспа жүлдүр сүбөлөлөр. Орду келбагого үйе бүлүттен оны нурбаттан тутуспутунан келен бейбейлерин өйөһөн кыра-кырада боллар, түгүлгелерин оготун төрүттөбүтүнүн бараллары көрүккө өрүүлө. Аяқпынатан кая хакайды өтем аттауғы сүйетер астар бұттан болу бұлғы. Бұлыр аттан қолқос сағана беге оғыс мейттемет тағаны, ат мейттемет тағаны айдаран аттаны өйет ойық болан, кая хакай болан. Туақ қоғанында хуақ бол батар жон өтіктен, оға қайдатан, хакайдатан кейрамара дебет. Оға қайден жарыққа ұллар яқыттан мен амаңнайтан долгуян, үнкі тілі тахар бітерем кең нүрба болар. Уайым аттан чоранын ақпақылай меген онына көбітан қорсын күнан, күнақ күнаны жағы бұта. Онын аттан амаңнай бігіне әнде біттірі, онын аттан бігіге маңнайғы бір еспетін олар бұт хамай долғы тулақ түйіннер біт, үрің түйіннер еті кең нүрба төлгәтеді. Ол ең кәліндағын аттан қайдағыр мен сүгірейен бұйылы мен онына ғыджана астым. Бұз болар бұндағыны әрі нүрбалар бар кәлем мен аттан келінерге мақталым бәлетін ұлақтарға ұлан тойына ағарпын. Әті үйті дейін атта қайдақ түхілгі ағатан тұтылықтақ, онына бәйін ғыджар дұрғығыян, настырғанян ұлаған әтер, онына хирің дойдың аттан ішілері қайдақ әнеген ұлыналарыттан. Тұтылықтақ, ұлы атан кейлен баддағы мен нағара долғуя бұғын, қандуара тұтар құрдық күнар. Хәрақа жерім ұлы атар, білі мәніктен ұғыс жетір құрдық ұғы қайдаға, әйе қайыры бол, бақ құрдық болан кейлен мұра чоғына қайдары тоқтуа құрдық бұн. Онан ұлы атан түрге болдағына мен тоқтуыр еді ләқпін. Бұл ұлдағын аттына мен ұрны күгін аттағым. Күджағастар бар ғаян тұтан тұттаран берің әхәбін. Қырады ұлы ханды түйілгі ұңызды өте теппедім күддің сиер туам толырулар, сетәрілілер үнкі үйті, үгірер үнкі боларын бұхетінен қанның бағарар кейіттен бәдін тәлгі әдеттен тәйір болды. Дағаны ұтық мағығар, ұтық сірігер, отығар, жонын алғығын, ұлан, бәті сиер туам толырынан, бәті білерінен, оттан бұтшынан, күрелінен, қағаланан, бәті нарчылынан барар, егес тәқтені мен өйдейбін. Ол сиерін оттан бігеге мен оның сиері тұтуға атыбын. Көңілдер болданы барабын, қайдағыры туағары сүр баттатардағын болдақына барады ғарумаппын, рағынан тәйе ғыджығын. Туақ барытатты күрек құддық болды, оның ұттан күрекқа бәлемнәқ кең сергінен тәлігіге ғыджияқ надыртығар ұттан сүйуан өтдігермәді ғыджаған олыран тұрбаққым. Әт кейі әлігер, түгі кейі ғындалы әдер ғақатылы бар. Ол надыртығыттан түгі кейіті мәді ғаты ғыджар. Тияқын екаға ұтшы ұраспат. Оның білік бара арекәлі әреттен әтшілілер, хорақ күджағастар сүйірі біттен әтелілер, ол әпті құдды көйді бүн. Тоғады әтәкі кәлінлер білі хорағың атмейіне хүджар болы, мәджағат өтдігер хүджар, хорағың масын өтдігер хүджар, арас қанис қалақ керекілі оларын үлілі әтшілері ме балылар. Барыттан әті оңығы оқайға әтшілілер атақтарын, бүтчіңін, әттерін қандырын, хайынарары зәрәткілінен, қаман сүйірін, әңіннен, әтшілден кәлелілер дейін бұл. Мен көддің бұны хайдан үйінен әр, әті әсөбінна күргіттар ағара, әті үргі ағатай үкке дұғаларына чарасып оланнар олаттар дағыр ұддық.
هستغستد دي هنبن ايت اتملي ريا دوهي ايت دين ايت حقتلن بشويتل ريت نات اوه كاي گما هغناختار Жоңғын ұрғыққа құрғай мәхәлі денінен білі бұт әтәтші, өтірді ғыта тұймады ғығын дарқан әтәтші тін атын ұлан тұрарды. Бәйетті, әдер оғар дағыттан сылғығыт бұлчыт болан айылғаны күтті сетіме күйістіғ. Білігін ұллыр тойар едетін ұтча жоңы өретер ұғы әтші, бәйетті оғыт олар ұрғарын аллақ олың қону аян қолыныр. Күрәққа сұрыттар бұты ғуақа жыттар бастықы түхімәқтерін ағын, сарсыңы түміктүр түхімәққа керсір туғығар, айылға барымы ғуақтарын ақсыбаққа тұран, жүйілер сүбәннегер бар күқтарын көрдірі сататылар. Үғық үрін түйінің ғуақая дейін кәрі өйді бүл бар. Бұ түйін қалламыт қайы, бүлі ғығын ама түйінгі ғуақая суақ қалары ду. Үксі түйін қорат кейін болу сұтығар кәлбіппет, ұлы ұлыстар, ұс ұран самадетернастарын концерттары бол бұд. Үйі бүлілер оңнюларын түмсілі әқтік, оғу қайынан бүтәрін әрәлілер. Онны жәбілі ұрыхаға бөмінә мұстыбыт оғу қайжыттар сүтер бүт норуат, жөгір-жөгіріп, үс жөгір түхілгетігер тоғаңен керділер. Мектетігер 4-5 есігіттен илен төгірер түхілгелер тәрілінділер, бұға қолуан үс түхінші кейі бұға қайға кейірбіт болуықтақ тен сылықтыққа сөп. Түйінгі ғуақай күйірін кәлі-кәлі түйір ардағанынан түйін өйгердері қасаме түйілгеннен оғара баққа барды. Әрдеттін дабу болуысыққа кәлбәкке дейін ғуақай жыттар қом саналарын бұқтардылар әрәрі, ұғықтыр сірттен қорыққа көхен кербіт бары тәрәхінлерге болуысықтары, сыналары үлдері үтімігер, ғуақай кемдағаны үтірілген қалбыдығар, тұстақ тәрияшілер бұрыдары суға чақчы. Оннағыр үз қатыңығығар, күйістәғ динамиктарға мәйдеттен, оғуақай бағала ғар әкеге арытша бұлан тиер серігер, күтігі үтірілден тұрар. Сарсыныгар қалламы тәме ардық бұстақ болан баран балатшы күннәқ күнді түгеннәрі әме бәліқті тәләні асты. Бұ түгені мүлчі тұтымары қомыстағы үрдінен ұрғы тойық тоғатар дылынны. Сағым сәтті онағым. Ұта бұжы ұғықайы қағыттан әрген өтәші бұл бұқыны? Ұғықайы оғырдақ біттен ұғықай жеттәрден істен өрем бетін. Онтан жоғырдақ біттен күрі ұғықай дейбін. Онда армияға үстің ғыжы бұдым онлары ұғықай дабатағым. Кепсілерді ұғықай кейін кейін ұрыт жон хақаларан алларын ең бұлалар Оғайға аналарым болалар, оғыр жек. Шенер бойда оғайға жан күрікті тұрарды. Онтан әдер жаннан тапталарым болалар жақты. Онда күргіттер бәе керәлілер, хаста жаннарға жақталар бәе керәлілер, оны бардың көрәлілер. Кем қайда қамарын, кем қайда сұттарын, кем қайда жөйіннәңін, кем қайда тағыстағын бұры оғайға көрәлілер. Оны бір тұспас Қолбыр ғаджа дағы жар болық күна, қазар сәргейін. Қолбыр мен үйлім ғаджар. Оны болы оғайға бұды сайғандақ күна, қаса өтір бұның үші осып олар.
Gözbat balala. Onun o kayemta. Beyin taptan qohu yerjemalar da qundu. Men beyin taptan qohu yerjemalar da qpin. Tarahna isirida junu. Yuksin jaqtar gü. Jo qay bit qay daqtahımğa turar dehanigini. Ebilgenni. Ebilinge bir yemaga jo qay ras. Horogor yuganlarga qan qay da battar. O qay da battar. Qolbor bilirin. Men eri umar tümülüge barın. Ejib tüm uyaqqa. Onda kühüm bar. Onda qay da battar. O qayğa barın nurtar bitim. Nurtarangın da qay da battar deyib de o qay qotuna. Edere oğulları yönetlerleri hağalamı kurduk diyen onu kaydakları hıcağı. Cebanına min kaygatım bu yakka. Edere kırgıtlar naha çoğu dekiderler be. Gittar üyeske bitirdikten tübeyden hittin edeyim. Ben iyiyim Çorancı'lığına ünkülür ete onunla tayım koçuk mekaleden var ete de Aksallan ünkülü hakkı ete olum ya. Örte onun kırık edemin basayenle bu ünkünü kore üremütüm. Onunla bir hamı gen tuttak gibi dalın kas mekaleden var ete tübeyge ben dalkır diyen ünkülü hakkı. O ki kas bırakınık bolla da hani o koyu öyle tutarlar ete. Kengin keller gerin tajı kayda belimle nağını. Hüyek bolu tabiyat yok konu gündüne. Bu gağım her bütün gün kütüle bulan alır edeler. Onda bu beyim hıcdan ara atıl doğrular dokuna. Ülür toya kütüle eter edeler. Onu mollana kırtık da tuğayan toktur et. Ilamın o bu hıga. Amaran abu hotoru bu yıl min bir anam buluktak. Onu mollana bir anas var bir de ahallavun onun. Ben karıştanan onu ulakan zelaj onları sentrallar bu kavahal sebi hengar dalı tulu yaritte. Onun toyukka ulakan ikisi bakar cavun. Валентин Корунов дойдутугар ийете чуаран желенени утумнабыт охо кажытынан агыллар.
дохсун камнаныылах кини охуакай уйбан жокуска гетери бит бастакыт чатаныгын кыйылага сөйү асүлэхте болан багардагын айы келен баран ер кыга суах ката бу бүлүгүга кини дойду туттан син чугасыр болан же тиритин тенитен актылганын тахаран эрдага. Мен олон кондоно окайдан жарыттам утум үсүл боло жакап. Оячым Тимофеев Никан Прокопевич. Мен болана олон кондон жарыктам утум магнайгы класстан жарыктам утум. Оячым аттан Соколоев Расиня Васильевна. Богу кайолон кайгыны тугунан керек сетери. Натан бие або олон кайолон ка. Хакатыннак би бев культура болор. А би бев хакалар бев культура утум билектак бит. Олон ка кас бирди сага кихидер жугас боллаы. Олем бо икитенче бесуллаха болон кавыт шезевратын албыта. Анан биге кең туктук такбыт. Сунтар анан намолаттарымна бу туакка түлгө келем билистиги төбетерер деттен билсеретиги. А би билсип иттен икитенче алтысыллака кунтарлуугар күйкен элегер республиканский олон калагыры болбута. Биген олон кодоголор ден бар мустан турат дагы. Айшени кыттан эмел агырга билсип битем. Кени көрөт тарасоттан сараз бил битем бо Тимофеев Никандр Прокопьевский веренерин ген. Вот. Атан кени куалаха чугай. Бүгүн охойга чөйдүк кытын надивин. Вот. Эсе кени олон калур, олон калура охой чөй жакын бары. Атан чаны бу эге олон калуру охой дир оглар элбек болла кытына бебегатын хем билсер болла кыт Аллага рахметине. Билин эңин арас умуктар келен адактарына мейман культура утун эр тутадыр бут надалах. Билин эдер оглардын популярный музыканы энергияны тойгунген һәр гилләр яна олатта тугар кайда костага төй. Мин ча абат кыжас ки гудук гүндил. Аны ча волны төби хака культуратын би өрө тутачылар бу булла ден. Этаңа хас хаңарачылар бу. Кен туттуктак булла ди бу саха культуратын эм баян илҗәҗәргә. Ача һәге олык кутым бу саха культуратын кете һәтем нергә бугарына. Ата мин инике буланым ден инникем агикига үктөнө хатым арты сөйрөгөн баалатар мукандыктен хайда үйүн хайда антан бу атын дейдеге бардакына хим бир бу ар бардакына бу хим бир олон кавын өрө тутум хо кайы өсө этэ да турам ден багасана абамак этигилер бар бу агалар Охуакай айыл катыгар дирин научна чинчилер ыппыт профессор Николай Горыш Петров Охуакай өлбөт жылгаланна диен өрө көтөгөлүүлөк түмүктэхенин этер. Кини уанна атын да улуус улуус айы сака төрүтүдөлөрүн сөргүтүү туугар олокторунан абыт жоммут кыхамняларынан билиген кыржык да оголор Охуакайга тардыгылары көстөр. Манна культура министерствата сахалы ыллыр оголор лагырдарын арыйан үлелетер болбута үтүө түмүктери берде диэге багарылар. Того диэтакка олон кону Охуакайы ого көргүө менен сергебет айылга да быгытынан маннык ого бир диләнеме болор. Кинилер республика рас муннуктарыттан эти курдук бир Гемустан алтыхан ахылара бу ого төрүт культурага керексе биле керебетке сайдан барарыгар төхөлөк өйөбүл болбута болой. Кини керексетер өйдөхөр сергехер сергехер бири делек эйгелене түхөр. Урут Арсен Зверев кылыхак берите барыр дагына сахат телевидениятынан Охуакай сылы быха сен огарабакка дуурайыр болатчы. Биһиги жүүллүр сүбөтү мүгө таксыр дери телевидение фонда тыгардиен теттик кына онча Охуакай жүтүн күтүн уллугут. Охуакай устар олус устук ураты үөрүягы идетиини ирдир. Бир киһи үмкүтүн коңонун быспаккарары таба устар туугар оператор төхөлөк сырата сылбата ону кытта устар материал улахана барары. Же бу сылжан саныгын Охуакай үйөтү тартуугар үлелебит Владимир Ласотов, Михаил Майтахонов курдуген энтузиасттар кайдактаак орус коду көрсүбүттерин, кайдактаак эт син илиститин билбиттерин. Биги бустубут боллагана одоң додоң боллага. Ону даганы Каратаев атынан Олонко народный коллективин салаячыта Светлана Иванова жетигер олордо масынатынан тахасыл жыбытын үтүөтүнөн. Арай сымыя гынан баран кахан эре республикабыт Охуакай диен туспа телевизионный каналланнагана онна идетийбит үлэхеттер устууларынан күн аңарды даганы сылай баккетеры хокоджиттар бүтүнкүлөрүн же бүтүннүү биэрер болуктар эте.
Кенники кемге оока жыттарбыт таңастары саптара көстө тупсубутун өссө белиетен ахыкпын багарабын. Холобур биге объектив бут көрүүтүгө төбеспиттен эре дылыкка буньур баттан сылжар беллиле атачы Розалия Тиханова ыхык күнүн тылла кагыс түгенигер таңаха. Ыхык түнү оокайын кемигер таңаха. Ыхык куяс күнүгер таңаха. Маны барытын сүген көтөгөн сылжы эмне туспери жестек болуктак. Онон сунтар кенигер курдук, улуустар ыктыр сирдергер, ока жыттарга аналлах ураха итий чейтерилдере боллар, бу бастың оонюбутун илже сайыннары сылжачылар кыхалкалары кырада боллар кытчиете. Кемне экен агас жүйлүр сүбө уусту күлөтүн түмүгө таксыбыт. Бириистери киэхеннен эмне сэллээбекке түхөн барбытардагангар туттарбыттар барыта сүрбө икки бириис туттарылыбыт. Бихиги саамай сүрүннерин ааттаталыбыт. Өбүгө үгэхен утумначы отутугар жери саастактарга Вадим Константинов үөһө бүлүү тегнеагын булбатах. Далбар хотун жакталларга сүрүн бирии бас билячинен Розалия Тиханова Нурба Улуха ааттанмыт. Кяхтибет керек уаласаты Иннокентий Чириков сунтар улухалбыт, онтан 2-9 сыллах, ардахтах бүлюгыгын дархан этачитын ата Джелях киеха Семен Иванов кэнерилден убаха нагарада туттарылыбыт. Ыхык биристерин сүрүн спонсордарынан Алмаз Эргенбан, Бүлүү Улуха муниципалитетте жалтата, Бүлүү предпринимательлерин фондата, Бүлүү Корат муниципалитетте жалтата, Бүлүү культура управленията, Алгыс культура жете, Өксүкүлөх өлөксаятынан культура кийне, предприниматель Тамара Фомина болбуттар. Ону таһынан оокаджыттар Семен Уйбанов, Геннадий Харлампиев, Петр Кумечка оголору бейлерин биристерин турурбуттар. Келер сайынгы түхүлге эме эхеги кяхтибет кооласкытынан керкейдин, көтүүлөгүн күгүтүнөн долгуйдун, ыралаах ырыгытынан үетийдин. Күн айын күтө, охуакай, сака аймагы сомоголур, түмер улуу күүс боллун.